Nyob zoo tus tij laug James, hnub no nyob zoo tus tij laug James. Ntawm no peb xav kom koj seev ib lub suab kwv txhiaj rau peb mloog thiab puas tau? Nws hais li no: Kwv txhiaj Hmoob Lees no lawv seev li no na. Ok, ok, pib tshiab, pib tshiab. Kwv txhiaj Hmoob Txaij na. Ntev kawg kiag, tuaj kawm kawm ntawv tsis twj, kwv txhiaj tag li los seev lub suab rau nej cov ua phooj ua ywg nyob rau tom vaj tom tsev los yog cov tab tom saib nyob rau lub sij hawm no yog kwv txhiaj Hmoob Txaij ces lawv tias: Nim yev txiv luag leej tub. Txoj thib peb no koj sim pab sawv lawv cov kwv txhiaj lus taum peb mloog seb. Lus taum los. Pom ua ciav ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob mus neej tsa, cas lub nyuag teb los lub nyuag chaw tsis zoo ua tsov mus ua rog. Zoo tij laug James. Hnub no peb xav kom koj seev koj cov suab nkauj uas koj mloog mloog tag los yom, cover yom, yog koj tau pes tsawg txoj nkauj koj muab seev rau hauv no li pab mas li ib txoj li pab mas li los ib has tsib vib peb mloog yom, ces hloov los txoj tshiab rau peb mloog yom. Txoj nkauj los, nkauj mas kuv qhia no rau nej na, tej zaum yeej muaj coob tus nav loog hu, tej tug kuj hu tau zoo, tej tug kuj hu tau raug siab, tiam sis mas kuv muab ntsia lawm, kuv yog ib tug hu nrov vim tias kuv siv lub mais no na. Kuv coj peb los mloog yom, kuv yuav los hu rau tij laug Lub Yaj txoj nkauj na, txoj nkauj no tias ntsib koj thaum hli nra yom. Txawm hu tsis zoo los peb sawv daws los mus mloog ke yom. Nco kuv thiab mog txhob ua siab hlo, ntuj teb tag hmo kuv tseem nco koj ua ntseeg. Nco koj ib leeg, nco koj ib leeg, nyob hauv nruab siab lub cev nyob deb nplooj siab nyob ze. Tau lawm, tau lawm, pib txoj tshiab, txoj no yog txoj thib ob yom. Txuas ntxiv no kev hu nkauj mas kuv qhia no rau nej os, yus tsum txhais yus qhov ncauj kom raug raug cov lus na, mas nws thiaj mus tau cov npab lub xiam nkauj na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ho nej cov hluas tseem tab tom yuav npaj siab muaj phoo xab vam tias yuav tuaj mus hu nkauj no ces hu rau tus xov tooj 2522 na. Tus xov tooj no yog kuv tus, kuv coj nej los mus hu nkauj nrov. Hu nkauj nrov no mas tsis yog nrov qhov twg, nrov hauv lub mais na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Kuv coj nej los mus hu tus tij laug Mais Lis txoj nkauj yom. Txoj nkauj no muaj lub npe tias mus zoo koj mog yom. Mus zoo koj mog tus neeg zoo, tsis txhob nroo txhob txhawj txog kuv, koj lub neej thiaj tsis tsaus ntuj. ฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ